Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'la top yakalama oyunu oynayacağız. Topu buradan böyle göndereceğiz. Ali Yağız süpürge makinesiyle yakalayacak ve buraya dolduracak. Çalıştır babacığım. Geliyor şimdi yavaş yavaş. Mavi top geliyor, bakalım Ali Yağız yakalayabilecek mi? Yakaladı. Bir. Çıkartıyorsun onu. Tamam, bir tane daha geliyor babacığım. Geliyor aşağıda, tut onu. Yakaladın mı? Kaldır ucunu, kaldır babacığım. Aha, bir tane daha yakaladı. 2 oldu. Şimdi mavi top geliyor. Bakalım Ali Yağız yakalayabilecek mi? Bunu da yakaladın sen ya. 3 oldu. Burayı biriktiriyoruz. Burada bir sürü daha topumuz var. Geliyor. Bunu da mı yakaladın sen ya? Elini vurmuyorsun ama. Elini vurmayacaksın. Öyle olmaz. Nasıl yapıyorsun sen onu ya? Çok başarılı. Geliyor. Oo, çok fena yakaladın bunu. Şimdi büyük sarı top geliyor. Geliyor. Kaçırdın. Bırak, tamam. Bırak, başka. Yine geliyor. Küçük top geliyor. Aşağıdan tutacaksın. Bunu da kaçırdın. Yakaladın mı sen onu? Ya nasıl yakalıyorsun çocuk? Aşağıdan tutuyorsun onu babacığım, yoksa kaçar. Yine yakaladı Yağız. Arkadaşlar, Yağız hepsini yakalıyor. Kırmızı top geliyor. Kaçırdı. Ver bir daha atalım babacığım onu. Aşağıdan tutarsan yakalarsın, yoksa yakalayamazsın. Oo, bunu da yakaladı. Alkış. Başka. Sarı top geliyor. Kaçırdı, Ali Yağız kaybetti. Yine gelecek. Yine geliyor. Beyaz top geliyor. Babacığım, aşağıda tutman lazım. Sen bunu tut, bırak. Geliyor bak. Tekrar gönderiyorum buradan. Geliyor. Yakalayamadı. Şimdi sarı küçük top geliyor. Bakalım yakalayacak mı? Aa, yakaladı ya. Tavada yakaladı hem de, alkış. Geliyor, top geliyor. Yakalayabilecek misin? Ah, hile yaptın ya. Elinle mi yakaladın sen? Şimdi başka top gönderiyoruz. Geliyor. Ya bunda mı yakalıyorsun sen ya? Buradan birazcık top alalım, tekrardan gönderelim, tamam mı babacığım? Bu çocuk çok becerikli ya. Bir tane top geliyor. Aşağıdan tutacak ve yakalayacak. Elini vurmuyorsun. Bu elini karıştırmayacaksın ama. Koy bakalım babacığım. Sadece süpürgeyle yakalayacaksın, tamam mı? Aşağıya tutuyorsun ama. Öyle elinle değil babacığım. Nasıl yaptın sen ya? Ya bu çocuk çok becerikliymiş ya. Geliyor. Kaçırdın. Başka geliyor babacığım. Kaç tane top yakaladın babacığım? Kaç tane top yakaladın sen? Bir tane. Bir tane. Onu da yakala. Oo! Geliyor, bir tane top daha geliyor. Bunu da yakaladın ya. Sen nasıl yakalıyorsun çocuk? Geliyor. Aa, eliyle yakaladı ama olsun. Geliyor. Yapacak da olmadı. Düşürdü. Ali Yağız düşürdü. Aşağıdan tutman lazım. Yoksa bak, böyle tutman lazım babacığım. Oley. Bak, şurada tutarsan yakalayabilirsin, tamam mı? Bak, böyle yapacaksın. Bir de böyle deneyelim. Hadi bakalım. Gönder bakalım. Geliyor. Yaz. Bak böyle. Gördün mü? Evet. Böyle. Tamam, elinle yap hadi. Geliyor. Oo! Çıkartıyorsun onu babacığım. Burada bir tane top düşmüş. Bu da düşmüş. Bunları alıyoruz. Geliyor. Son 4 tane topumuz kaldı. Bakalım Yağız yakalayabilecek mi? Oo! Nasıl yakalıyorsun sen ya? Geliyor.
Yine geldi. 1, 2, 3 geliyor. Kocaman sarı top. Kaybetti. Ama eliyle yakaladı Yaz. Bir tane daha top geliyor babacığım. Düşürdün mü? Tamam bırak babacığım kalsın. Mavi top geliyor. Mavi top geliyor. Geliyor. Yaz top geliyor. Bırak elini. Topu düşüreceksin. Gönder annesi. Hangisini yakalayacak acaba? Maviyi yakaladı eliyle. Şimdi tekrar gönderiyoruz arkadaşlar. Topları alıyoruz. Buraya boşaltıyoruz. Bunu buraya koyacağız. Ali Yaz yine yakalayacak. Hangisini yakalayacak acaba? 2 tane geldi. Hızlı olman lazım. Hızlı olman lazım. Hepsini yakalaman lazım. Oo! Geliyor. Bakalım hangisini yakalayacaksın? Süpürgeyi kaldırıyorsun babacığım. Ya sen nasıl hepsini yakalıyorsun babacığım be? Ohohoho! Şimdi hepsini döküyorum. Bakalım Ali Yağız yakalayabilecek mi? Şimdi hepsini dökeceğiz topların. Bakalım Ali Yağız yakalayabilecek mi? 1, 2, 3. Bana bakıyorsun babacığım. Bana bakıyorsun. Geliyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Bir bay bay yap babacığım. Tamam, bay bay yap. Ondan sonra yine yapacağız. Hadi babacığım.